Thukumhmei lau khou hei ting riu chui lang khou ruina, duidai lang khou ruina, rih thay kei khou ruina, ramh ki tei ting khat sina guang makna drought samei thu dui kang khou ruina, ramh ki tei landslide khou ruina, anything punzing punza khou ruina, nang tuang napbi hei sw kasi sw kasa e tui tei scheme kai hakmei nai e. Mi tuang scheme zanc tabui kaw bo tabui gan khou hei Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana twna kaw e. Mi tuang scheme hei 2016 khou launch sw tuang e. Mi hei crop insurance scheme e. Mi tuang scheme naimei hei Indiamei tuang farmers azuh hei thay mak dekna karik kara rui bam nuh e, kalhun gangmei khou ruina bam nuh e, ramhmei tei karik kara kapian gangmei khou ruina bam nuh e. Asei kum tingkum ting riu mak khou ruina bam nuh e, ramhmei ki tei ting lhu chui rang khou ruina, ramhmei tei rih thay punzing tabui tabui khou ruina bam nuh e. Heikumhmei khou ruina napbi hei sw kasi sw kasa e tui tei government ruina chap chana full financial support hei tii puni, compensate sw puni twmei tuang scheme mi da. Mi hei 2016 khou launch swmei tuang e. Mi hei gayriangmei thu tabui cho tabui gan khou hei ramh thu lou kai rap khou ruina, ramh thu luak dat phau, ramh thu lou kai rap khou ruina kathai kapuang luak dat phau, harvesting phau hei cover sw e. Example sa khou asei dawluan hei napbi lou kai lou the, napbi lou kai lou the tiki thu karik kara ruina, ramhmei tei punzing ruina, ramhmei ki tei ting khat sina guang dat mak khou ruina, ramhmei tei khouringh khou ra ruina chautu ngammei khou ruina, heikum e tui tei compensation hei tii puni, hei the government ruina any syan tii puni, hei tei kha khang ruina. Akhat the, akhat du ruina ringckai roumei phau, ramhmei tei kathai kapuang pungc pat phau, ramhmei ki tei asei twmei hei di the. Kathai kapuang pungc patna di the, di taanpui tang phau di duna si. Asei dawluan napbi peyna thay the, nap hei daban nai the, napbi azuh gay the. Tiki thu mei ta kathai kapuang luak khang ruina sw bi gan khou hei kathai kapuang luak nuh mak khe. Tabui sw din cho di nuh mak khou ruina, di nuh mak khou rui ni bam nuh e, any khou ruina bam nuh e. Hei ta ni cover sw the, hei the. Akhat interesting sw liangmei thu tabui cho tabui gan khou hei kathai kapuang lou kai mak khou phau di duna si mei hei. Nap lou kai khang ruina nap phun tiilou the. Asei dawluan nap lou kai puni the, asei dawluan hei kathai kapuang napbi ling kai puni the twna phuling pulu hei lou the. Kum lou the tiki thu phuling pulu lou kai mak khou ruina, lou bam khou ruina, mi phuling pulu ti hei mai ngam kan the, how tei ngam kan the, or phuling pulu ti hei karik kara ruina tu kasi ngam kan the. Hei ta phau hei cover sw ti duna si. Hei ta phau hei compensation tii puni twna sa na ni mi tuang scheme bang khou. Akhat ruina interesting sw liangmei ruina asei nap hei rui gay the. Asei twmei hei lau di the, kathai kapuang asei twmei hei la the, napbi la the. La the, kai khou la guanglou the. Sam khou, kai khou sam khou la guanglou pui gan khou hei puak ruina, ramhmei tei tingka nu rui bam nuh e, ramhmei tei anything ruina, ramhmei tei mei samei pang kai khou rui bam nuh e, kai kau thau khou rui bam nuh e, mane tui tei mei tei khang ni kazauh the, mei tei khang ni compensation tii puni de, hei thi da. Mei the, mi tuang scheme bang khou, scheme bang, scheme zanc tabui cho, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana twna kaw e. Kai hak ding na ni kummei tui tei. Tiki thu thowkumhmei mi tuang scheme nai bam e twmei thay makmei ni nai bam nuh e, ganvsak ruina thay bam nuh e, thayna thayna phang mak ni bam nuh e, ganvsak ruina phang phang bam, tabui sw twna phang bam tim cho twmei ni gyan ta makmei ni nai bam nuh e. Kumna thowkumhmei lau khou, thowkumhmei napbi, thowkumhmei tuang nap khou hei puak ruina, ramhmei tei achau ruina, ramhmei tei chabuam ruina, ramhmei tei any wild animal attack ruina, khouringh khou ra ruina attack sw khou ruina, thowkumhmei napbi man ngam e tui tei, mi tuang scheme bang khou hei syan tii phang nuh e twmei tuang e. Tiki thu angak liangmei thu, example sa khou, guay tumutloumei thu, akai lau khou hei guay gu tu ngam the, akai lau khou hei ruay ruina guang chau ngam the. Hei hei rui thu kazauh mak ge. Akai lau ching tu nai bammei tuang napbi guay hei, meic kam rammei, meic kai ram tuang guay ruina tu ngam kan the. Mei ganv khou kiu mi tuang scheme bang khou syan phang nuh dai? No, nuh mak ge. Mi tuang case khou thu compensation mak ge. Mi tuang scheme khou nai bammei thu natural calamities, natural disaster, ramhmei ki tei wild animal attack samei thu khouringh khou ra aniu luai makmei tuang khouringh ruina nabi ta sw kasipui ganv khou sapui de da. Aniu ruina ruaimei khouringh, guay rui bam nuh e, gak rui bam nuh e, ramhmei tei luai, aniu luai, ruaimei tuang khouringh si ruina hei guay rui thu kazauh mak ge, mei tuang scheme bangc khou. Tiki thu wild animal samei thu numbang khouringh nunc ruina attack sw pui ganv khou na de, mei tuang scheme bangc khou naimei hei. Tiki thu mei tuang scheme hei akumh tina news khou asei ta ruan pat bam diam cho twpui ganv khou hei, wild animal ruina attack sw pui ganv khou nabi maanmei ta 2016 khou ruina 2025 khou kazauh mak tuang, kazauh makpui zaeng khou ruina add swlou kho twna mei tuang scheme bangc khou wild animal samei thu numbang khouringh ruina nabi sw kasi sw kasa gangmei ti kian ti kazauh kho twna asei ta ruan ti kazauhlou katuang. Heikum tina re news khou ataw pat bammei hei. Tabui sw dun cho mei tuang scheme hei news khou pat bammei. Number 2 ruina 2016 khou hei, 2016 khou hei mei tuang scheme hei launch sw pui ganv khou hei, nang tuang nabi, nang tuang lau, nang tuang nabi guay hei dui thum khou ruina kasi ngam, maan ngam e tui tei mei tuang scheme bangc khou hei compensation phang nuh e, nabi tii phang nuh e, ramhmei tei sindui tii phang nuh e, financial support nai e twna nai tuang. Tiki thu 2018 khou thu mei ta laganv katuang se, dui thummei guay hei mei tuang scheme bangc khou kazauh mak ge hei di da. Tabui sw dun cho twpui ganv khou hei, dui thummei hei mansei nunc ruina neglect sw khou ruina ni bam nuh de hei de. Nang dui chai khou ruina, chai gay ranglou khou ruina, ramhmei tei nang hei irrigation samei thu dui chai khang, ramhmei tei dui phay hut lau, nang tuang lau khou dui phay hut khang sw khou ruina neglect swna, chikchin makna ni pat nuhmei tuang azuh nai e. Heikumhmei zaeng khou ruina chikchin makna patmei azuh hei nai bam nuh e. Ai hei dui phan hut khou ruina nabi kasi ni bam khou tu, kasi bam sina mei tuang scheme khou phang dat ta luai di cho twmei lungning hei nai bam puni cho twna pingpui zaeng khou ruina mei tuang scheme bangc khou hei dui thumna nabi maanmei guay thu laganlou ti si. Tiki thu study sw siang sw siang pui ganv khou hei, mansei azuh hei dui thum khou ruina nabi maanmei hei kasing kading thei dam mak khe twna sa na si. Mei tuang scheme bangc, mei 2018 khou mei scheme bangc khou mei ta laganlou bam sin ni hei the. Kummei zaeng khou ruina chamei ding e twna lou dat kho twna 2016 khou, 2018 khou hei dui thummei ta thu mei tuang scheme bangc khou kazauh mak ge taloumei tei asei daw ruina lou dai han tuang si. Dui taw thu dui thum bam khou do, tabui bam khou do, nabi maanmei guay hei dui thum khou ruina ataw thu mei tuang scheme bangc khou kazauh dat the hei the. Kum tina re asei daw rui news khou mei hei mpeyna ariu bammei hei. Number 1 khou thu tabui sw dun cho twpui ganv khou hei, 2016 khou wild animal numbang khouringh na attack swna nabi maanmei ta thu kazauh mak ge. Tiki thu 2025 khou asei daw ruina ti kazauhlou tuang. Number 2 khou ruina tabui sw dun cho twpui ganv khou, dui thum khou ruina nabi maanmei guay ti hei mei tuang scheme bangc khou kazauh dat nuh mak khe twna 2018 loumei tei no kazauh dat ni de twna ti kazauhlou dat tuang si dui thummei ti kian. Asei daw ruina 2025 khou mei tuang kanei update zaeng khou ruina mei tuang news khou azuh hei kabam hei kabam kathuicna au e. Mei tuang scheme main target ta tabui cho twpui ganv khou hei natural calamities pei khou ruina, sam ki thu natural calamities pei khou ruina nabi azuh maanpui ganv khou hei di da. Weather nuh mak khou rui bam nuh e, tingru khou rui bam nuh e, tingru mak khou rui bam nuh e, rih thai kai khou rui bam nuh e, ramhmei tei karik kara bam nuh e, lun ka gang khou rui bam nuh e. Kumna mei tuang scheme bangc khou tabui bui nabi ta kazauh bo hei di da. Tabui bui nabi ta nap tana da, bi tana da, ramhmei tei biruai tana da hei the. Number 1 khou thu kharif crops twna kau e. Kharif crops samei thu tabui cho twpui ganv khou e, June khou ruina September phauhmei lungc khou ringc kei ngana October, November khou luak datmei ta re, laa datmei ta re. Kummei tu tabui cho number 1 khou hei nap the, rice ta bammei ta ni nap the. Number 2 khou ruina gitak the, number 3 khou ruina cotton the, number 4 khou ruina sugar cane samei thu tamtau, mi tang ruina soya bean, groundnut hei guay the. Number 2 khou ruina rabi crops. Rabi crops samei thu tabui cho twpui ganv khou hei winter khou hei ringc keylou the, tiki thu spring ganv khou hei luak datmei ta kathay kapuang. Tabui bui cho twpui ganv khou number 1 khou thu giho. Number 2 khou thu tabui cho twpui ganv khou hei ganeng kan the, ganeng khou winter khou ringc kei ding cho ni. Winter khou kum la dat dina ni. Winter tuang, winter season tuang nabi de the sa bam kiu. Akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei thay the, winter season tuang nabi guay de the, winter season khou ruina spring dugai phou nabi guay de the. Hei na twmei mak khe, kaguayna di the. Number 3 khou ruina commercial crops samei kiu thu, lau daina luai ngatna zuan kang swmei tuang nabi guay. Bui bui cho twpui ganv khou hei cotton thay ding e ni, jute, ram riang kasiamhmei tu, kumna tamtaw, tobacco bang bam nuh e, ramei tei groundnut, soya bean, sunflower bam nuh e, ramei tei cha bang bam nuh e, coffee bang bam nuh e, spices azu, turmeric, gachanglim, ramei tei cardamom. Samna sa pui ganv khou hei commercial purpose samei thu zuan khang nu ruina, zuan khang nu ruina ruaimei tuang, lau daina ruaimei tuang nabi guay ta sa tuang e. Kumna number 4 khou ruina important sw riangmei hei hei aniu khang important sw riang e. Tabui cho twpui ganv khou horticulture. Horticulture samei thu tabui cho twpui ganv khou hei aniu thay ding cho vegetable bam nuh e, tingthay bam nuh e, ramei tei mun puang bam nuh e, kathay kapuang. Heikumhmei tuang nabi guay ta the. Example sa pui ganv khou hei, tingthay, mango, bathai, how, ramei tei apple, rose, rose tuang mun puang azu, chana rey tuang mun puang azu, jasmine tuang mun puang, ramei tei alu ni, alu the, kumna piyaz the, ramei tei khamian the, gachanglim, hei guay kazauh ngam the. Hei guay ta tabui kaw bo horticulture twna kaw e. Kathay, ramei tei kanhuang, ramei tei kapuang, ramei tei spice, hei guay relation naimei tuang thingnuai guay ta tabui kaw bo horticulture twna kaw e na si. Kummei tu kaguay ni the, mei na twmei mak khe, cover sw dut the mei tuang scheme bang khou. Hei de, mei tuang scheme mei peyna gay. Heikumna akhat tu ruina tip diam cho twpui ganv, tabui cho twpui ganv khou, asei timei gay achau ruina, asei timei gay chabuam ruina nang kailou sw kasi ngamlou the. Ramei tei asei timei gay rih thay keyna nang kailou sw kasi ngamlou the. Sa khou ni example khou, example sw, example khou, kumpui ganv khou hei nang hei report sw nimei hei, mei tuang scheme bang khou report tii nimei hei 72 hours lungc khou na report tii khang de twna sa e. Heikumna mei tuang area tei photo ni kazauna nam ni tuang e, mei tuang detail ni tii nina re hei the. Kummei tu tei allow swmei reject. 72 hours tu e tu tei nizaeng kathumh puni. Nizaeng kathumh lungc khou hei nang kailou sw kasi rumei, nang kailou sw mut sw tuai rumei ta report sw ni tuang se. Khou hei interesting swmei khat nai tabui cho twpui ganv khou hei nang kailou hei guay huna si ruina gak ruina sw kasi sw kasa rumei ta thu allow sw mak ge. Mansei ruina sw kasi sw kasa rumei, mansei ruina katun tei sw kasi sw kasa rumei guay ta thu allow sw mak ge. Allow swmei tabui cho natural calamities, natural calamities sa tu thay the, rih thay, pun zing, ramei tei tingdui, tingriu mak khou ruina bam nuh e, landslide khou rui bam nuh e, earthquake khou rui bam nuh e. Number 2 khou ruina tabui cho twpui ganv khou hei, numbang khouringc ruina tu kasi tu kasa loumei, puak ruina, achau ruina, arau ruina, ramei tei chabuam ruina. Number 3 na tabui cho twpui ganv khou hei duithum khou ruina, duidai khou ruina hei the. Heikumhmei guay khang tei mei tuang scheme bang khou hei nai e, hei the. Mei guay na ta thuanc ku the, zaucroumei guay khang ta.